Kënë tït cï run ë tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, ɛn bï dhil lɔ të cïn lok lok kuany ke ke yic ɛn bï dhiɔ̈ɔ̈c. Bï aya ŋɔ̈ɔ̈r agut cuɔp dɛɛr nyin de Jordan, gut ba piɔ̈u cï mat ya tem, kënë tït cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, ɛn bï dhil lɔ të cïn lok lok kuany ke ke yic ɛn bï dhiɔ̈ɔ̈c. Cï ke bɛ dɔk, ɛn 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 cï ke bɛ dɔk. Ɛn cï dhöl yök, dhöl ye cïn thou. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhär. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhär. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhär. Yen ë cak yïn cï nhial ku piny, acïn kë bɛ tɔ̈ ca Nhialic gam wei. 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 Tiɛpdiɛ̈ ka nhial agut guɔ̈pdiɛ̈. Wɔ cï durith jai cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith jai cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith jai cu Catan ciɛɛc wei. Durin cieŋ piny ku aba wɔ nhial. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atui wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atui wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atui wɔ mɛnhde. Tui wɔ wënde bï wɔ bɛ̈n lony. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ku ya raan cï cɔɔr ya daŋdiɛn dhïc, adhiac ke tɔ̈. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Läät yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca tïŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. That kënë cï rɔt bï looi ye köölë. Amen. Wek kɔc cï bɛ̈n, acïn kɔc bï ca ke tïŋ, but wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke loor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An raan jam ëtënë an ye cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ke ka ye rin ciëk akä, kɔc kɔ̈k ke week aa nyic ɛn, ku kɔc kɔ̈k ke week aa kuc ɛn, ku kɔc kɔ̈k ke week aa ca tïŋ for the first time. Ku kɔc kɔ̈k ke week aba bɛ la tïŋ ë run kɔ̈k, for the first time. So yen ka yen dik bï raan bï rin ke lueel, ku bï raan bï jam yɔŋ bï yen Facebook nyin. Cï man can ë lueel an cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ku an Yecu Kërtho aya gam ke duluäŋdiɛ̈. An bɛ̈n Facebook nyin, can ba wɛ̈t Nhialic, ba bï share kenë week. Yen ke abɛ̈i, ë Facebook nyin ë thaa thok ëbën. Wɔ ke piɔ̈ny Nhialic da nhial, ke wɔ ŋoot ke wɔ kën gɔl. Ku kuan ë tiit määth, can bï naŋ kɔc ke rou, kɔc ke diäk ca ke tïŋ, ku ba jäl gɔl. Also at the same time, anɔŋ kɔc kɔ̈k lëu bï video jäl bɛ la puɔl, maybe today, tomorrow, të cïn ke thaa yök, acan time de ë different. Kɔc tɔ̈ panda man, kɔc tɔ̈ Junub Sudan, pinyden ë lɔ ke col. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ ɣön kɔ̈k, a jɔl piny ke run, ku wɔ yen ke piny ke thëi ë tënë America. So time da ë different arëët, yen kɔc kɔ̈k a jäl bï la daai alë maybe later on, të cïn ke time yök. An cï bï jam arëët, anɔŋ ka ke yɛn ke jam wäär, ka diäŋ ke yɛn ke jam, ke cie ka mɛr kenë Bible. Ɛn ë dɔ jam tɔŋ loi rɔt ë kam yï Israel kenë Hamas, ku jɔl a Hezbollah, ku jɔl a Iran, ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Israel ë paan thiin koor, ku kɔc cï gɔl piny ëbɛ̈n aye enemies. Kɔc cï gɔl piny ëbɛ̈n aye enemies ke. Ku because ke kɔc ka aye enemies ke, Israel ë tɔ̈ tɔŋ yic all the time. Na cï lɔ̈ŋ ka lɔ̈ŋ yimkin run ke ŋuan, run ke dhïc, ku dhuk tɔŋ rɔt thïn. Ku kë yen Israel, yen ke cɔk duɔ̈n ya. Kɔc cï Nhialic gam, a yen kɔc ka tɛɛr, ku jam, aye bɛ̈n against them, ku ka ye ɣet, so kënë, ee kë cï Yecu Kërtho acï lɛ̈k wɔɔk, but cï Yecu Kërtho acï lueel ëlä, taban, yen ë wɔ yen tiam. Ku yïn wɔ tiam ŋö? Ë wɔ yen tiam në kɔc ka tɛɛr, ku ka ka tɛɛr. Because wɔk wɔ tɔ̈ tɔŋ, ku na tɔ̈ kɔc tɔŋ, ke naŋ raan tɔ̈ yïnɔm. Ku na nɔŋ raan tɔ̈ yïnɔm, ke raan yen ke la tueŋ yïnɔm. Ë këda wɔɔk, Yecu Kërtho yen ke la tueŋ wɔ nhïïm, ku ler ku lui enemies kuɔ, lui kek expose, ku lui kek destroy. But acie cï dhiac ke tɔ̈, a dhiac ke tɔ̈, lakin acï riɛɛr dït be tɔ̈ kenë keek. Acït ëmën mïth ke Israel ëmën, ë paan thiin koor ku ka thäär ëmën jiɛm wɔ tënë, aye ŋadï abiöök Iran, ku ka biöök Houthis Yemen, ku ka biöök Hezbollah ë Lebanon, ku ka biöök Hamas ŋadï, këdäŋ ë Gaza. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k, kɔc ŋoot ke ke der ke thou, ke cï man yï Egypt, ku cï man yï Saudi Arabia, ku cï man yï Iraq atɔ̈ thïn, yen, you know, kɔc ka tɛɛr ai biök ya. So, ë tɔŋ aŋadï ë looi wäär. Peace ë looi wäär ë kam yï Hezbollah, Lebanon, kenë mïth ke Israel, kenë Israel. Ku ka jɔl ŋoot ke tɔ̈u akën dik apiɛth. Ku acan ë cie tɔŋ, ë tɔŋ luel ke tɔŋ cï bï thök. So bï ya dik, ku be dhuk ciëën, but peace cï bɛ̈n ke nïn ka, acïn wɔ piɔ̈th miɛt arëët. Acïn wɔ piɔ̈th miɛt arëët. So yen ke kë thiin kaar ba share, but I don't think ye kë bï ɣet tëmec. Because enemy acie ɣet tëmec. Cï Yecu Kërtho cï lueel na enemy, alueel na ca yic ca tiaam ke cie ɣet tëmec. Cï man ɣɔn cïn Yecu Kërtho cïn ye la them ŋadï yic, cïn ca tënë la them. Acï bï lueel ku lueel, acï Bible lueel lë, ke Catan acï, Catan ë bï jäl, but acie ɣet tëmec. So, wek kɔc cï Nhialic gam, ku kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï, wɔ nɔŋ kɔc ka tɛɛr atɔ̈, Ku agut cï kɔc kën Nhialic gam, aa ciɛ̈t ke cïn kɔc ka tɛɛr, but atɔ̈, ee këde ka kën ke tïŋ, acan tɔ̈ atɔ̈ wɔ tënë piny nɔm manë, raan ëbɛ̈n anɔŋ kë ye yök. Acï yök ëkööl, ke yök yïn miäk kööl. Na cï yök miäk kööl, ke yök yïn miäk tï. Yen ke të cieŋ piny nɔm. But na buku nɔŋ Nhialic, ke wɔ nyic ke loi rɔt. Na buku nɔŋ Nhialic, ke Nhialic akony wɔɔk, ku Nhialic alëu wɔɔk. An bï jɔ lɔ Bible da yic. Ke wël ka ke luɛl ke ban ke yök ke an tit kɔc. But wɔ bï jɔ lɔ Bible da yic. Bible dɛn ben wɔ piŋ thïn ye köölë, atɔ̈ buŋ lek thɛɛr yic, atɔ̈ Yithaya. Yithaya cök dïït 55. Atɔ̈ Yithaya cök dïït 55. Yen ka bïn e yök thïn, ku ciɛɛr an bä ŋadï aba tääu rot piny amääth music. Ago ku piŋ. Aywa. Ke yen ë lek thɛɛr, buŋ ë lek thɛɛr, aya col ë luɛɛl, të nɔŋ en buŋ ca kuany. Ë thoŋ Padaŋ yen ka cïn ë lek thɛɛr gɔ̈t ëbɛ̈n. Ka cïn ë lek thɛɛr gɔ̈t ëbɛ̈n, gɔl në gɔ̈c agut cï thökde. Ku, so, ku wɔɔk thoŋda, thoŋ Bor, lek thɛɛr ë gɔ̈t, but akën gɔ̈t ëbɛ̈n. Aye ɣɔn diäk ke ka ke waar yiic. Ku because akën gɔ̈t ëbɛ̈n, an, na yök buŋ kën gɔ̈t, ke an lɔ Padaŋ. An lɔ thoŋ Padaŋ, ku ban la kuɛn thïn. Ku ka ya lueel yadäŋ, Jiëŋ akuɔ̈tic, ku ke Jiëŋ. Nɔŋ Jiëŋ Ŋɔɔk, ku anɔŋ Jiëŋ Barkadhal, ku anɔŋ Jiëŋ Bor, ku jɔl a Jiëŋ ŋadï, Ŋɔŋ Kuɔl Yak. So ke Jiëŋ ke bɛ̈n, ai röt piŋ. Ai röt piŋ ka ken yek ke lueel, na jam muɔny Barkadhal ke piɛŋ ëbɛ̈n. Na jam muɔny Ŋɔɔk ke piɛŋ ëbɛ̈n. So, acït man thoŋ Lëŋgëlith tënë, kɔc ke East cï man New York, anɔŋ Lëŋgëlindhen, ku kɔc ke South anɔŋ Lëŋgëlindhen, but ee Lëŋgëlin thoŋ, ee thok bas yen ke duɔ̈ɔ̈r wääc, but ai röt piŋ. So kënë acie këdït arëët, ke ba looi të kuɛn ɛn Bible, anɔŋ, aba kuɛn ë thoŋ da yic. Because yen ke piath de ya, alë ba kuɛn ë thoŋdun kɔɔr yic. Because wël ai tök. Ku ka nɔŋ ɣɔn thii tɔ̈, ke ka ban ke wël ŋäc waar yiic, but acie ke waar yic abï cuk ë tënɔ. Na a ca ye yök, ku I encourage you ba kueen yadë thoŋ Lëŋgëlith. Aca bï bɛ kueen thoŋ Lëŋgëlith, aba jäl kueen thoŋ Jiëŋ. Na ca yök yïn kuany acök, na kën ye yök, ke yïn bï piŋ. Alueel Bɛ̈nydït, bäkï wedhie, wek kɔc cï yal piöökë, bäkï wek kɔc cïn nïïm wëu, ɣaackë rap ku camkë, bäkï ɣaackë miääu ku ca. Acïn wën bï lööm ënɔŋ week. Yeŋö ye we wëu riöör në kë cï week bï kueth? Yeŋö ye we ariɔmduön thöl, ku yakë ŋoot ke we në cɔkkë? Piɛŋkë kë luɛɛl, ku luɔikë cït man cän ë lueel, ku yïn bï piɔ̈u miɛt wek kë cam, mit wɛ̈r kë cam ëbɛ̈n. Piɛŋkë ëmɛɛn, kɔckë, ku bäkë ënɔŋ ɛn. bäkë tëdiɛ̈, ku we ba yiën pïïr. Ɣɛn bï mën bï tɔ̈ athɛɛr looi kenë week, ku gäm we athiɛɛi wäär, aluel thoŋ Padaŋ, wäär cän gut gut lɛ̈k David. Na ye thoŋ Liŋgelith, ë ka luel a faithful mercies. Na ye thoŋda, ë ka luel a lëk wël ke kac de piɔ̈u, ku athiɛɛi cï ke lɛ̈k David. I believe yen ke gut gut. Ku gäm week athiɛɛi wäär, ku gäm week athiɛɛi wäär cän gut gut lɛ̈k David. Aca looi ke ye bɛ̈ny, ku ye bɛ̈ny tueŋ de juöör, ku në kueerde, ɣɛn cï riɛldiɛ̈ bɛ̈n nyuɔ̈th keek. Ëmɛɛn, yïn bï juöör ke pinynhom cɔɔl. Aköl ë kuc ke yïn. Ëmɛɛn, abï ya bɛ̈n ke ke köt, or ke ke kat, abï ya bɛ̈n ke ke kat, bïk röt bɛ̈n mat yïn. Ɣɛn Bɛ̈nydït Nhialinyduɔ̈n, ɣɛn ɣeric. Ɣɛn Bɛ̈nydït Nhialinyduɔ̈n, Nhialiny ɣeric de Yithriɛl. Ɣɛn bï kënë cɔl looi rɔt. Yïn ba gäm dhëëŋ ku riëëu. Pɔ̈k rɔt Bɛ̈nydït ku läŋë. Ëmɛɛn, ke ɣɛn ŋoot, ke ɣɛn tɔ̈. No. Ëmɛɛn, ke ɣɛn ŋoot, ke ɣɛn thiɔ̈k. Ca ke kɔc ë kërac looi päl dhɔ̈l rɛɛcken. Luel aca ke kɔc ë kërac looi päl dhɔ̈l rɛɛcken. Ku war kɔc, ku war kɔc cï piɔ̈ɔ̈th piɛth täŋden. Duɔ̈kkë röt Bɛ̈nydït, Nhialinyda ee piɔ̈u kok, ku ee kërac dac puɔ̈l. Aye Bɛ̈nydït lueel, täŋdiɛ̈ acï cït täŋduɔ̈n, ku kueerdiɛ̈n ke täk, or ku kueer ciëën ke täk, aa wääc kenë kueerkuɔ̈n ke täk. Aa mec cï man mec paannhial ke piny. Yen acït mec, yen ka cït mec de kueer, de kueerdiɛ̈ kenë kueerduɔ̈n. Ku ee ɣɛn, ku yen ke mɛi mec ë täŋduɔ̈n kenë täŋdiɛ̈. Wëlkë acïkë wël, wëlcä acït pïu, acït pïu ke deŋ, deŋ kɔɔi ku deŋ. Deŋ ee bɛ̈n piny, ee bɛ̈n piny nhial ke tuny piny pïu. Ayekë cam cɔl cil, ku bïkë kɔ̈th bï com, ku bï kɔ̈th com, ku kë cam bï cam. Yen abï ciët taar de wɛ̈t, ba lueel ë thoŋdiɛ̈. Acï bï ya baŋ. Acï bï ya, acï thoŋ Padaŋ cɔl ke cï bï ya baŋ. Or acï bï ya bɛ̈n ke cï kë ca juiir bï looi. Abï këriëëc ëbɛ̈n ca tuɔɔc ya looi. So wɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Ë kënë ee wɛ̈t Nhialic. Ë ciɛ̈t ke kën rɔt kueen apiɛth, lakin lɔɔr alë ku bɛ̈r ŋadï la tääu. Bɛ̈r video, bɛ̈r bɛ la tääu, ku bɛ̈r ba piŋ. Ë tën ye kuɛɛn en aya kueen, ku ka ya lɔ ke waar ë cï määth. But na nɔŋ Bible apps, ke ka lëu ba bɛ kueen, ke ka lëu ba kueen thoŋ Liŋlith. Because ë waar ë cï piɛth. Ke kɔc ke thoŋ Padaŋ ë waar ŋadï, ë King James. Ku King James yen ke the best. Okay, thiɛɛi Nhialic pïïr, wek kɔc cï jäl bɛ̈n ëmënë, kɔc cï lɔ ke cï bɛ̈n, we ca ke loor, ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bible dɛn cuk kueen ë man thiin ë nhiaŋ, atɔ̈ lëk thɛɛr, ë buŋ Yithaya. Yithaya nebi, ku ke gɔlku cök dït 55. Ku cök dït 55, ku ke gɔlku cök thiin 1 agut cï 11. Nhialic de paan nhial anɔŋ kë lueel. Wɛ̈t de Nhialic ë walɛ. Ku Nhialic de paan nhial na cɔl wɔɔk ke kɔɔr buk piŋ, yeŋö kë ye cɔl wɔɔk a? Can acuk piŋ arëët ëtënë, acï lueel piɛŋkë, ke luɛɛlkë, ku piɛŋkë, ku liëukë weyïth ɛn. Nhialic de paan nhial for before kë wɔ kën ca yï lɔ. Nhialic de paan nhial acï ca tïŋ ëkööl cït ëkööl. Ku na cï yïn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, aka kɔɔr buk dhuɔ̈k lɛɛc. Akɔɔr buk piɔɔny. Ku ka kɔɔr buk piɔ̈th miɛt. Ë ka piɛth ken ye ke luɔ̈i wɔɔk. Akɔɔr buk thiëi. Yeku Nhialic de paan nhial thiëi wut. Wɔ Nhialic de paan nhial ayeku thiëi, të yen wɔ wël ke piŋ, ku loiku keek. Të yen wɔ cath ë dhël dec, ke yïn cï Nhialic de paan nhial aca thiëi. Ku Nhialic de paan nhial akɔɔr buk nhom. Acan këriëëc ëbɛ̈n ku ka cuk piŋ aluel la jik, la jik, la jiŋ de rɛm. Nhial ku piny athiak në nhuɔɔmdu. Ku yïn akɔɔr ba ya part of it. Ku yen Nhialic de paan nhial ye nhom adë. Nhuɔɔm adït arëët, ku agakic. But töŋ cï Bible lueel, ë ba luɔ. Produce fruits. Produce good fruits. Ba luɔ. Yen ke të yïn Nhialic nhuɔɔm thïn. So Nhialic de paan nhial, ë cï yïn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, wek kɔc daai ka. Nɔŋ kɔc kɔ̈k can ke rinken tïŋ. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k ca ke ke tïŋ. Nhialic de paan nhial, ë cï yïn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, can ba la luui kërë piɔ̈ndu. Ku kakë piɔ̈ɔ̈thkuɔ yen ke kë yen wɔ cɔɔl, can bï lɛ̈k wɔɔk kakë piɔ̈ɔ̈thkuɔn acï piɛth. Ë cï ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, acan ba la luui kërac. Ba tɔŋ la looi. Ba la jam wël rac. Ba kɔc kɔ̈k ba ke la yɔŋ. Ë cïn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, acan, you know, ba kërac la looi. Ba la kual. Ba tɔŋ la looi, ba raan dɛ̈ ba la nɔ̈k. Just ke kërɛɛc yoku ke tïŋkä. Acie raan ëbɛ̈n ye ke looi. But acie yen ye, ë cïn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl. Acan ba la luui ke kaka. Ku na cï ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, ë ka cɔl yïn. Acɔl yïn, alueel bär. Anɔŋ kä kaar ba ke lɛ̈k yïn. Ka ke pïïr, wël ke pïïr. Acuk piŋ në tënë, man adë, alueel ka nɔŋ ka yöku ke looi, wɔ kɔc ke piny nɔm. Ku ke ka yöku ke looi ke, ayöku ke looi, aya ciɛl cï nɔŋ wɔk, acï wɔ ke benefit, acï wɔ luɔi ke piɛth. Acïn ke piɛth ye ke luɔi wɔk. Ka tueŋ cuk ke piŋ në cï Nhialic de paan nhial cï luɔi ku lueel ëlä, man adë, ke wɔk, wɔ ye, alueel bäkë, ba bï dek pïu. Acï lueel tënë, alueel bäkë wedhie, wek kɔc cï yal. You know, anɔŋ tiŋ tɔ̈ Bible, cï Yecu Kërtho cï la yök yï nhom. Go Yecu Kërtho go yɔ̈ɔ̈k, yïn ba yiɛ̈n pïu cïn ke bï bɛ yal. Go piɔ̈u miɛt arëët. Ku lueel yen ke ɣɛn ke pïu ka, acan ca bɛ dek. The same thing, ke ka ye Yecu Kërtho ke la lɛ̈k wɔɔk ë lëk jöt yic, aa ke ka ke tɔ̈ lëk thɛɛr yic. Ke ka cï ke bï lɛ̈k wɔ. Acan wɔɔk wa ke cie part ë mïth ke Israel ɣɔn cïn ke lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r ë Nhialic. But Yecu Kërtho ë jäl bï bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, wɔ kɔc ɣɔn mec, ku jël wɔ bɛ bï lɛ̈k wël ke Nhialic. Ke ka ke tɔ̈ lëk thɛɛr yic, ke ka cï ke bï lɛ̈k wɔ. Nhialic de paan nhial, ë ke kuɛɛn ëtënë, ë ke lëk Judai. Ë ke lëk Judai. Ku ke lëk Judai through Nebi Isaiah. Acan Judai ake tɔ̈, ke nɔŋ ka ye ke looi, ka cï ke kony, ku ka cie ka ye Nhialic miit piɔ̈u. Acï Nhialic de paan nhial acï jäl lueel tënë, alueel bäkë, wek kɔc cïn pïu. Ku wek kɔc, alueel ëlë, alueel bäkë, wek kɔc cïn nhïïm wëu. Alueel ɣaac ke rap, ku camkë. Alueel bäkë ɣaac ke miëë, ku ca. Ku alueel ke cïn kë bä thiëëc week. Alueel ka bä ke yiɛ̈n week free. So Nhialic de paan nhial ë cɔl yïn, anɔŋ ka kɔɔr bï ke yiɛ̈n yïn free. Ku këriëëc de bɛ̈n ë free. Këriëëc de bɛ̈n ë free. Ku ka buk tïŋ yeŋö lueel Nhialic. Even though ë ke lëk Judai, but Nhialic aŋoot kë cɔl wɔɔk ye kööl. Aŋoot kë cɔl wɔɔk bï wɔ bï lɛ̈k lööŋke. So yen Nhialic de paan nhial, alueel ëlä, alueel yeŋö ye wek wëu riöör në ka cï week bï kueth? Yeŋö ye wek ariɔmduön thöl, ku yakë ŋoot ke we në cɔkë? Cï jäl lueel tënë ku lueel ëlä, piɛŋkë kë lueel Nhialic. Alueel ku luɔikë cï man cän ë lɛ̈k we. Ku yïn bï piɔ̈u miɛr, wek kë cam. So wëtënë Nhialic de paan nhial, thaban acuk lueel man adë ke cam arac. Ë cam yoku cam tënë yen wɔ luui, ku yoku mïth lɔ ɣɔɔc, ku camku acï rac. But acï kɔɔr bï a yen tɛ̈ɛ̈u ku tueŋ. Cï kɔɔr bï a yen tɛ̈ɛ̈u ku tueŋ, ben wɔ wɛ̈t Nhialic ya neglect. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cuk jam ku lueel, ɛn cïn time bän lɔ kanitha. Ku ɛn cïn time bän Nhialic luɔ̈i. Ku ɛn cïn time kënë. No. Because ë kë ye la looi tï, acïn ë pïïr. Aa ka ke piny nɔm. But alueel Nhialic de paan nhial, alueel ka cä kek anɔŋ ë pïïr. Ku ka buk piŋ aye lueel tënë, alueel bï wɔ yiɛ̈n jirai. Abï wɔ yiɛ̈n mono. Ku jiran aŋiɛckë. Jiëc Nhialic de paan nhial ajam ë luäk. Ajam ë luäk, Yen ke cïn jal lueel tënë, alueel yeŋö ye week ariɔmduɔ̈n thɔ̈l, ku yak ŋoot ke we në cɔk ke. Alueel piɛŋkë kë lueel, ku luɔikë cï man cän e lueel, ku yïn bï piɔ̈u miɛt wek kë cam, miɛt wär kë cam ëbɛ̈n. Alueel piɛŋkë, alueel kɔc cë, ku bäkë ënɔŋ ɛn. Alueel Nhialic, alueel bäkë ënɔŋ ɛn. Ke ka ka cä ke piŋ, ke ka kënë cï ke lueel, looi wɔ wasting our time. Acï jal lueel tënë, alueel bäkë ënɔŋ ɛn, ku we bä ke yiën pïïr. Alueel we bä ke yiën pïïr. Manatu ke ka looi ku kek tënë piny nɔm. Yïn ŋic ka kun ye ke looi. Na cïn kë ye wɛ̈t Nhialic, ku cï kuen Bible, ku cï piŋ Bible, ku cïn wɛ̈t Nhialic, ke yen acïn pïïr. Yen ke ke lueel Nhialic de paan nhial, acïn pïïr. Alueel Nhialic de paan nhial, ka ke ke ka nɔŋ pïïr. Alueel ku yïn bï piɔ̈u miɛt. Okay, acï lueel tënë, alueel piɛŋkë. Alueel bäkë, bäkë tëdiɛ̈, ku we bä yiën pïïr. Alueel ɛn bï mɛn bï tɔ̈u athɛɛr aba looi kënë week. So mɛt anyicku, ku mɛt ee kë piɛth ënɔŋ Nhialic. So Nhialic de paan nhial, kë kaar ba mat ë cï tënë, Nhialic de paan nhial, alueel bäkë cam ke miëth piɛth. Alueel bäkë cam ke miëth piɛth. Alueel yïn bï piɔ̈u miɛt në kë cam, wär kë cam ke manë. Ku acï ŋadï, so yen Nhialic de paan nhial, aje lueel ëlä bäkë ago tiipkuɔn gokë pïïr. Tiipku acï lëu bï pïïr ë luɔi de piɔ̈nda. Tiipku acï lëu bï pïïr ë dhëlda, dhël ciɛth wɔ thïn. Ee Nhialic de paan nhial, yen ka na buku nɔŋ en, ku loiku kë cï lueel, ke yen ka yen wɔ pïïr. Acï jal lueel, alueel bäkë nɔŋ ɛn aguɔkë pïïr. Alueel ɛn bï mɛt aba looi kënë week. Alueel abï mɛt looi kënë wɔɔk. Ku kënë ee jam kënë mïth ke Itharel. Acan Yecu Kërtho bï bɛ̈n wäär ee mɛt acï looi kënë wɔɔk. Ku ka nyicku ee mɛn riɛm acï looi kënë wɔɔk, yen Yecu Kërtho. Nhialic de paan nhial ee jam kënë mïth ke Itharel. Ku ke mïth ke Itharel, the same thing, ë le Nhialic ke, yen ke ke cïr ke cï Yecu Kërtho cï bï lɛ̈k wɔɔk ëtënë. Enu pïïr atɔ̈ kënë Nhialic. Cï jäl wek ku lueel an bï mɛt looi kënë week, mɛn cïr mɛn wäär, cïr kë wäär ca looi kënë David. David acï looi ke bɛ̈ny, ku David acï bï ye riɛɛr, ku David ë ka cï riɛɛr ë ŋa? David ee ye raan ë bac, ee raan ë cïn kë tɔ̈ kënë yen, ee raan lɛn ye biök thou, cï man kɔc kuɔn tɔ̈ wutic, go la cɔɔl, ku David ee bï ya melik, ku ka cie melik abac. David ee bï ya raan cï bï naŋ kuatde, ku kuatde ka cïn Yecu Kërtho bï bɛ̈n bei thïn. So Nhialic de paan nhial ke lɛn cïn atek thok. Whether tɔ̈ aciekic, wala tɔ̈ paan ë Jiëŋ, wala ye poor, wala ye rich, ba ŋɔ̈ŋ, wala cï ŋɔ̈ŋ. Nhialic de paan nhial, ee yïn acï lɔi, ke ka luui yïn ke ka piɛthkä. Ku na piŋ wël ke cï man ɣɔn cïn David, cïn wël ke bï piŋ. David ee piɔ̈u bï miɛt. Ku yen ke kë jiɛɛm wɔ ye kööl. Ku yeŋö cï David looi? David ee tɔŋ thɔ̈ɔ̈r. Acïn tɔŋ cïn la thïn. Mïth ke Itharel ɣɔn acan be panɔm ɣɔn löömë, ake thäär. Panɔm tɔ̈ ke thïn, ee yök ke nɔŋ yic enemies, gokï thɔ̈ɔ̈r. Ku ye ŋa ye la tɔɔŋ, ye ŋa ye la kɔc nïïm tueŋ? Ee Nhialic ke lɔ ke nïïm tueŋ, ku David ee tɔ̈ ke ye melik. David ee bï thɔ̈ɔ̈r, ee bï thɔ̈ɔ̈r alɔ, ku ka cïn raan cï bï la jak ë tɔŋ yic. Ee lɔ ka cï Nhialic cï bï cä thou ɣönde. So yen ke ya luɔi Nhialic kënë, acï jäl wek ku lueel wek bɛ Itharel. Alueel wek ba cak, alueel wek ba ke cä nyic ke. Alueel juöör abï ya bɛ̈n nɔŋ wek juöör ë ë kuc week. Ku ke yï man ë rɔt looi. Paan Itharel ye how many kɔc cï la thïn ëmën? Acan wɛ̈t Yecu Kërtho, ku wël ke Nhialic. Paan Itharel acïn raan kuc en. Na lueel tɔ̈ Itharel nɔŋ ëköölë, ke ka lueel raan ëbɛ̈n, raan cɔk bɛ lɔ bï yende. So, Nhialic de pan nhial, kë lueel ë ye Bible yic, aca ke summarize tënë. Acɔl yïn ku ɛn. Akɔɔr bï wɔ luäk. Akɔɔr bï wɔ luäk bei ë rɛɛc yic. Akɔɔr bï wɔ luäk bei ë rɛɛc yic. Akɔɔr bï wɔ yiën pïïr. Akɔɔr buk dhɔ̈l ke kuany, buk dhël de kuany yic. Akɔɔr buk dhël de kuany yic, acie dhɔ̈l kua. Akɔɔr buk dhɔ̈l kuɔn ke rɛɛc, buk ke puɔ̈l. Ku buk bɛ̈n ënɔŋ en. Internet diɛ̈ ber ba ya acting up. So yen Nhialic de pan nhial acï jäl lueel tënë, acï jäl lueel tënë ku lueel lɛ week. Alueel lɛ, alueel bäk ënɔŋ ɛn ku ë ba yiën pïïr. Alueel ɛn bï mɛt aba looi kën week cie man ë can alueel tɛ̈n, alueel juöör abï ya bɛ̈n ënɔŋ week kɔc ke kuc week. Acï jäl lueel man ë ëmɛn, acï jäl lueel yïn ba yiën dhëëŋ. Yïn ba yiën dhëëŋ. Ku riëëu, you know. So, ë Israel ka yök ya. Israel ka yök ya. Nhialic de pan nhial, ku bär nɔŋ en. Ee yï cä thiekic, ku ee yï luɔi ke piɛth, ku ke yï gël. Paan Israel ëdï cï raan nyic yen ëkööl. Anɔŋ bɛ̈c juëc kɔ̈k kuc ku keek. Acït man paanda wäär, paanda acï raan nyic yen, Junub Sudan, wala nɔŋ raan nyic yen. Na wäär lɔ mïthkuɔ lɔ ke bɛ̈n ku pol ke kura. Go piny nɔm ëbɛ̈n, go Junub Sudan wäär cïn ke ŋadï duɔ̈r tiaam, wäär cïn ke America duɔ̈r tiaam, go piny nɔm ëbɛ̈n go ke nyic. Ku ya luɔi, ë luɔi Nhialic de pan nhial yen ke kë cï luɔi Israel. Israel cï raan nyic keek. Raan töŋ nyic keek la liu. But acï keek bï yen, acï ke bï cä nyic. Ku ke luɔide. So na kɔɔr bä ya naŋ këdun looi ëkööl, la bï bɛ̈n nɔŋ Nhialic de pan nhial. Nhialic de pan nhial yen ke kɔc luɔi ka piɛth. Acï jäl lueel ku lueel, puɔ̈ukë röth Bɛ̈nydït, puɔ̈ukë röth Bɛ̈nydït ye ku läŋkë. Acï jäl lueel lɛ, dhuɔ̈kkë röth Nhialic ke ŋoot ke thiɔ̈k. Nhialic acɔl wɔɔk man, ke yïn pïïr. Acï cä tïŋ ëkööl cït ëkööl ke cɔl yïn man ke yïn pïïr. Ku alueel bär. Dɔc bɛ̈n nɔŋ ɛn, ke ŋoot ke thiɔ̈k. Man ɣɔn cïn ŋadï, John the Baptist, acath ɣɔn ke wɛ̈ɛ̈t, alueel, wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th, wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th, cäŋ de Nhialic ë ɣet. Ku yen ke cɔɔk ke Yecu Kërtho, acï bï lueel, alueel, wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th, cäŋ de Nhialic ë ɣet. So Nhialic de pan nhial, ë ciɛɛŋde acï bɛ̈i nɔŋ wɔɔk. Ciɛɛŋde acï bɛ̈i piny tënë. Wɔ cï bï bɛ la pan nhial buk ciɛɛŋde la kɔɔr. Ku wɔ cï bï lɔ ë ɣön kɔ̈k buk ciɛɛŋde la kɔɔr. Ë ciɛɛŋde acï bɛ̈i, ke jiël kɔɔr ënɔŋ yïn, aye lueel wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th. Because Israel ɣɔn, paan Israel ë cï thiɔ̈i. Ë Juda ke jiɛɛm Israel ë ŋadï yic, ë buŋ ë Yithaya. Juda ë cï luɔi warning arëët, ku luel ë Juda, awɛlkë röth. Të duɔ̈n yen wek käŋ luɔi thïn, luel Nhialic na cä röth wɛl, ke we ba ke thiɔ̈i. Ku cï gam, cï gam, cï gam. Abënë Nhialic ë kënë dhiɛl thïn. Ku thiëikë. Ajäl bï ala dhiau. So yen dhaman yen ke kënë. Dhaman jiɛɛm Nhialic kënë keek. Nhialic de pan nhial kë ye kɔn looi, ë yï kɔn lɛ̈k kërɛɛc looi. Të ciɛth yïn ë dhërac yic, ke ka lëi. Alueel yïn ŋɛɛ yïn cath ë dhërac yic. Wek kɔc ke pinynhom, wek cath ë dhërac yic. Bäkë nɔŋ en, wek cï määr. Wɔ ya mɛ̈l cï määr, acïn ŋɛk ke ye roŋde. Ku yeku la luui käk piɔ̈thkua. Ku käk piɔ̈thkua acïn ë pïïr. Käk gupkua yeku ke looi ke käk gupkua acïn ë pïïr. Ë guɔ̈u ka lë ba ŋɛc ca pïïr ë kaam thiin, ku na nɔŋ kon thär yïn miäk köl ke tɛk dïn cï lë ba pïïr. But ye Nhialic de paan nhial, aye lueel käkuɔn, dhëlduɔn, këde imagine, Nhialic de paan nhial en ka cak yïn. Acït man wuur dhïth thïn, ku ye wuur ye jäl yɔ̈ɔ̈k mɛnhdiɛ̈, dun kërɛɛc cï looi, looi kë piɛth, kënë yen ke kë piɛth, acan yen ë nyic dhël. Ku rɛɛcë, ku lueel ba kudu la looi kër piɔ̈ndu. Ku na jël nɔm la guut miäk, ke lueel an bï dhuk nɔŋ baba ba la kony. Ku na lɔ bɛ̈n nɔŋ wuur, ke wuur acï cop. Wuur dhïth thïn piny nɔm ëtën acï cop. Ka lëu bï ŋɛc lueel mɛnhdiɛ̈ ca lɛ̈k yïn wäär dun kënë looi. Nhialic de paan nhial yen ke cɔɔkde. Ee yen ke cak wɔ, ku yen ke ŋadï, yen ke tɛ̈ɛ̈u wɔ piny nɔm. Ku ke cak wɔɔk në kɛ̈ɛ̈rde, akën wɔ kuɔ̈c ca. Anɔŋ raan cï din de ker aye lueel ëlë, ŋadï, man adë ke ducäŋda acï la jik. Acie ducië. Nhialic de paan nhial ë cak wɔɔk ke wɔ la car. Ku ke cak wɔɔk ke kɛ̈ɛ̈rde. Ku kɛ̈ɛ̈rde ë piath piɔ̈u, ku la jik, ku ke ka piɛth ke bɛ̈n. Ake cï ke ca ënɔŋ wɔɔk. Aka ca piŋ, acï lueel cak raan në kɛ̈ɛ̈rda. Wɔ jäl bï yɛi ë dhɔ̈lkua yiic, because of käk piɔ̈thkua. Ku käk piɔ̈thkua aye wɔ yɛi rou arac. Yen ka yen Nhialic de paan nhial jäl jam ëtënë, alueel wek kɔc cath ë dhërac yic, alueel bäkë. Ajël kɔc cɔɔl tënë, alueel lë, alueel cakë kɔc ë kärac looi päl dhɔ̈l rɛiken. Yen ke kë le wɔɔk Nhialic. Acï kɔn lueel wën ka looi keek, a looi ke ciɛɛlic, ku ka yoku ke looi, ku na buku nɔŋ Nhialic ka yïn ke wɔ for free. Ku acï bɛ lɛ̈k wɔɔk tënë, alueel lɛ̈lɛ, kɔc cath ë dhërac yic, bäkë. Dhuɔ̈k wenhïïm Nhialic, wek kɔc cath ë dhërac yic. Alueel dhuɔ̈k röth, dhuɔ̈k röth Nhialic. Alueel ku warkë, alueel ku war kɔc cï piɔ̈th piɛth täŋden. Because anɔŋ të yen wɔ tɛɛk thïn, yen ke wɔ yɛi röör ë dhël Nhialic. Ku kaka ye piɔ̈thkuɔ ke kɔɔr, ke ka ye wɔ yɛi röör ë dhël Nhialic. Acï jäl lueel ke dhɔ̈lkuɔn ke ai dhɔ̈l rac. Bäkë nɔŋ ɛn, Nhialic acɔl yïn, ku Nhialic acɔl ɛn. Ku acï Bible acï jäl lueel, Nhialic ë Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic ë Nhialic kɔc piɔ̈u, abï päl kërɛɛcku. Eh? Nhialic ë Nhialic kɔc piɔ̈u, abï päl kërɛɛcku. Abï päl kërɛɛcku Nhialic. Ca na cïn Nhialic kɔc piɔ̈u, ë ka cï lëu bï lueel ku lueel lë week, wek cath rɛɛc yic. Ku wek cï kärac looi, ku ɛn wek cä ke ber kɔɔr. But aye lueel bäkë, wek bä ke päl kërɛɛckuɔn, ku wek bä ke waak. Wek bä ke waak. Acï Bible acï lueel lë riɛm de Yecu Kërtho ë kueer piny already. Ku kueer cïn riɛm de Yecu Kërtho kueer piny, ë bï wɔ waar, ku ë bï wɔ waak, ku ke bä wɛ̈tkuɔ puɔ̈l. Ku ke acï lëu bï röt looi kakë të cïn bɔ̈ nɔŋ raan ë loi keek. Ee ba bɛ̈n nɔŋ Yecu Kritho. Anɔŋ kɔc tɔ̈ tënë man kɔc kɔ̈k, kɔc kuɔ. Aŋoot wei. But mi aköl akënë yen. Maybe tomorrow you might not be here. So wa piɛth ba bɛ̈n ye köölë, ba wɛ̈t Nhialic ba bï piŋ. Acï Nhialic de paan Nhialic cï jal lueel, acï jal lueel lë, ë dhɔ̈lkuɔn aloi. Alueel, të yɛn tɛɛk thïn, acï thöŋ kënë të yɛn we tɛɛk thïn. Ye ku acï lueel tënë, alueel lë, aye Bɛ̈nydït lueel, ë täŋdiɛ̈ acï cït täŋduɔ̈n. Alueel ë täŋdiɛ̈ acï cït täŋduɔ̈n. Yen ke kë yen lueel bäk ke nɔŋ ɛn. Acï bɛ lueel tënë, alueel ku dhɔ̈lkuɔn awäc kenë dhɔ̈lke. Dhɔ̈lkuɔ wɔ kɔc ke piny nɔm awäc kenë dhɔ̈l ke yen Nhialic. So ke käkä, na wɛ̈ɛ̈ckë, ee ka yen Nhialic jäl jam ku lueel lë bäk ke nɔŋ ɛn. Acï jäl lueel tënë Nhialic de paan nhial, alueel lë, alueel ë dhɔ̈lkuɔn, ye ku täŋduɔ̈n, alueel ka mec kenë täŋdiɛ̈ ku täŋduɔ̈n, alueel amec acït manë mɛi de paan nhial kenë paan piny. Täŋ de Nhialic, ku täŋ de mɛnh de raan, alueel Bible, alueel ka mec acït manë nhial ku piny. Paan nhial manë ayeku tïŋ, lakin wɔ kuc beginning de kucku. So ka yen Nhialic ë lueel, täŋduɔ̈n na yïn cak lɔ ëkööl ku cie wɛ̈t Nhialic yen wëët yï raan, yen le yï raan kërɛɛc cï looi wala kë piɛth kɔɔr ba lɛ̈k raan, ë la bï ya wɛ̈t Nhialic. Ba na ye lueel ye käk piny nɔm tënë, ku käk piny nɔm ke bïn ke raan wɛ̈ɛ̈t, ku ye täŋdu bï raan wɛ̈ɛ̈t, ke ka cïn kë la tueŋ. Ke raan acïn kë ca luɔ̈i. Aköl kɔ̈k dhatu yïn, yïn lëu ba raan lɛ̈k këpiɛth, ku cï la piŋ. Alëu bï piŋ të lueel yïn, ku na le jäl alë, ka la luui dhël. So kɔɔr bï bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Kɔɔr bï raan buk bɛ̈n nɔŋ Nhialic wadhia. Lueel Nhialic de paan nhial, dhɔ̈lkuɔn amec. Dhɔ̈lkuɔn, ku dhël de yen Nhialic, ku dhɔ̈lkuɔ, alueel ka mec arëët, acït kaam ë paan nhial kenë paan piny. Yen acït mɛi de kueerdiɛ̈ kenë kueerduɔ̈n. The same thing. Alueel ku yen ke mɛi täŋde kenë täŋda. Yen ke kë yen wɔ cɔɔl. Alueel dhëlda kenë dhëlde acï thiääk. Të yen wɔ käkuɔ luɔi thïn, acï thiääk kenë të yen Nhialic käke luɔi thïn. Ku täŋda, alueel ka mec arëët, acï thiääk kenë täŋ Nhialic. Yen ka yen wɔ cɔɔl ku lueel bäkë ba bï piŋ ënɔŋ en. Bäkë ba bï piŋ ënɔŋ en, yen Nhialic de paan nhial. Ku lueel de wën ë lueel ka bï wɔ yiën pïïr. Aba dhiac ke dhuɔ̈k piny, dhɔ̈lkuɔ acï wɔ yiën pïïr. Ai dhɔ̈l ke Nhialic kek anɔŋ ë pïïr. Ai lööŋ ke Nhialic buk ke kuany cök kek anɔŋ ë pïïr. Ku yeŋö yen Nhialic wɔ yiën lööŋ? Nhialic ee yiën wɔ lööŋ because wɔ nyagät. Acïn raan ë yiën lööŋ abac. Lɔɔr sijin yic da. Sijin cïn yic lööŋ, acïn yic, ke cïn yic order. Order aliu. Kɔc aa näk röt, alɔ bï kɔc thou. Yen ke cɔk piny nɔm tënë. Ke bäny ye ke tïŋ tɔ̈ muk kɔc tënë piny nɔm, na liu ke kɔc aa näk röt, alɔ bï cie raan töŋ dɔ̈ŋ. That is yen ke nature da. Acie yï nature da, yen ke täŋda. Kɔc tak ë kärac, ku bï kɔc tak ë ka cï kɔc kony. Ba na cuur ku röt Nhialic, ke wɔɔk, cï man Kërëthäno cï röt cuɔ̈r Nhialic cï man, acie bɛ luui ke ka yïn ya, ai tɔ̈ ke riɔ̈c. Ku ka cie riɔ̈c rac, ë riɔ̈c riëëu, ba këpiɛth ba looi. Amɛnhkui ba päl kërɛɛcde. Cï mɛnhkui cï bï lɛ̈k kërac. Cï mɛnhkui cï bï yɔŋ ba nhiaar. Ba tɔ̈ ke we nhiaar röth. Ba tɔ̈ ke we ye röth kuny. Ke käkkä ë dhël Nhialic, ku yen ka yen kɔc cɔɔl. Kërthanoi cï Nhialic gam ëmanë, alëu ben wei ke ka yïn ya, alëu ke bäk ke yök nɔŋ keek. Ku yeŋö, acan abɛ̈n bï piŋ wɛ̈t Nhialic, ku Nhialic ë lööŋ ke acï ke gär ke piɔ̈th. Ayen ke yen ke piŋ. So Nhialic de paan nhial acɔl yïn ë ye köölë, ku ka cɔl ɛn, acan bï wɔ bï nyuɔ̈th dhɔ̈lkë, ku bï wɔ bï nyuɔ̈th täŋde. Ku na piŋku dhɔ̈lke, ku na ciɛthku dhɔ̈lke yiic, ku lömku täŋde, ke wɔ bï naŋ pïïr, ku ke wɔ bï naŋ pïïr athɛɛr. You know, tom ciɛ̈t man mɛnhdu man ku ye lɛ̈k wɛ̈t ku cï gam, ku cï gam. At some point ka cop baai. Ka luel jäl, jäl bɛ la rëër tïtï. Why? Because dhëlde acï thöŋ kenë dhëldu. Ku dhël ciɛth en thïn acï thöŋ kenë dhël ciɛth en thïn. Ku täŋde acï thöŋ kenë täŋdu. So, ka cop baai. Bï bɛ la tɔ̈u kenë tëden, kɔc, nɔŋ kɔc dhil tak cï yen. Ku yeŋö yïn ë cɔu, acie cï nhiar. But acï piŋ ë wëlku. Nhialic de paan nhial acɔl wook ye köölë, buk wëlkë piŋ. Ku buk cath në dhëlde yic. Acïn kërɛɛc cöl wɔɔk. Cïn kërɛɛc cöl wɔɔk. Yecu Kërtho aca tïŋ ɣɔn. Ai wël piɛth ka ke kɔɔr bï ke bï lɛ̈k wɔ. Wël piɛth, acïn wɛ̈t töŋ rac lɛ liu. But acï kɔc ke pinynhom, acï bï nɔ̈k. Ku man ke ke wëlken ka. Kan yak jäl thɔ̈ɔ̈ŋ, ye kɔc jäl yiënde kɔc ke piɛth maan. Kɔc jam nhiar mɛnhkui, ku man raanë, cie ë Catan. Can Catan ë tɔ̈ ke nyagat against God. Ku acï kɔɔr bï wël ke Nhialic bï ke piŋ. And wɔk, wɔ kɔc cï mat kenë yen, ë Nhialic yen ka bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei ye cök. Ku Nhialic yen ka bï wɔ kony. Yen ka bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei Catan cök. Wɔ cï riɛɛr lëu ben wɔ bɛ̈n bei wɔ pɛ̈i. Caka kɔc cï Nhialic gam, kɔc cï Nhialic gam ku ciɛth ke dhël Nhialic yic, aye Catan aye kek attack. Cï man ŋoot Israel ke luɔi attack. But apiɛth ba dhël Nhialic ba nyic. Ayï wɔk wɔ ya yak. Wɔ yen raan ke nin ëmën, ku acie cïn dhuruf, ku acie cïn mashakil, ku acie cïn ŋö. Aye bɛ̈n ku rɛɛc keek. Aye ke rɛɛc. Aa ke rɛɛc ke mashakil. Ku aa ke rɛɛc ke dhuruf. Ku aya ke yen Nhialic. Ku na cï raan ë luɔi kërac ye köölë, ala nin, ala cït kë cïn kë cï rɔt looi. Ku ke dɔ̈ɔ̈r cï Nhialic yen a. So bäkë nɔŋ Nhialic abï yen dɔ̈ɔ̈r. Ku Nhialic abï wɔ kuɔny, abï wɔ ya ca pɛ̈l kɔc kärɛcken. Abï wɔ ya ca pɛ̈l kɔc, wek bï kɔc a päl kärɛcken. Nhialic de paan nhial, ku cï raan cï luɔi kërac, ke bï yum piɔ̈u. Acan na cɔk ke lueel ke dhuk nɔm, ke lɔ dhuk nɔm, ke dhuk nɔm ye lɛ̈r, ke dhuk nɔm lɛ̈r, ku le raan cï be la dhiac ke dhuk nɔm, ku ye ŋa ke looi kënë? Catan ke keek week. Acie yïn ku yen. Can aye Bible aye lueel enemy da, alueel ka ka cuk ke tïŋ. Alueel ka ye mëdöök ku mëlöök. So akɔɔr bu bɛ̈n nɔŋ en, acan bï Nhialic bu wɔ kony, ku bu röt ya nhiaar, ku bu ya tɔ̈ ke wɔ nhiaar röt. Ee luɔi de Nhialic. Nhiëër acï lëu ba yök të cïn Nhialic. Ku nhiëër apiɛth arëët. Ee kɔc yen yum piɔ̈u. Acï Nhialic de paan nhial acï jäl lueel ku lueel wël cä, alueel wɛ̈tdiɛ̈. Alueel na cï la bï ka la londe looi. Ee londe aye la looi. Acan cï lɛ̈k wɔɔk nhiɛɛr dhɔ̈lkuɔn aa loi, ku täŋduɔn aa loi. But acï jäl lueel tënë, alueel wɛ̈tdiɛ̈, alueel ke londe aye la looi. Në yen wɔ yɔ̈ɔ̈k bäkë ba bï piŋ, alueel wɛ̈tdiɛ̈ ke londe aye looi. So yakë gam mïth akäckua. Acï jäl lɛ̈k wɔɔk ku lueel tiɛŋkë Deŋ, alueel wɛ̈tde acï thɔ̈ŋ Deŋ. Deŋ, wek ba ke thiëc, Deŋ ku Tueny, yɔŋ ye Deŋ ye pïu ke Deŋ yɔŋ ye ke looi. O Deŋ yɔŋ ye looi. Deŋ thaban ee tuɛny ku ee tuɛny pïu. Ku aŋiɛc keek, abï raan dɛ̈ bï lueel ku lueel ëlä, pïu ke Deŋ ayoku ke Deŋ, ku ka ye wɔ yiɛ̈n pïïr, pïïr ë guɔ̈p. In this physical world. Acan na kɛn dek ca yal, lɔɔr ba lɔ nïn ke dhorou, nïn ke bɛ̈r, yïn kïn dek yïn thok. Alëu bï raan dɛ̈ lueel ku lueel, pïu, ka ye wɔ yiɛ̈n pïïr. Alëu bï raan dɛ̈ lëu bï lueel ku lueel ëlä, pïu ke Deŋ, ai piny piɔ̈ɔ̈k. Alëu bï raan dɛ̈ lëu bï lueel ku lueel ëlä, pïu ke Deŋ, ai kɔ̈th acä ciɛl. Alëu bï raan dɛ̈ lëu bï lueel ku lueel pïu ke Deŋ, ë ka ye rap cä lok. And that is all true. Ayith ka ke bɛ̈n. Acï Nhialic de paan nhial cï jäl lueel ku lueel wɛ̈tdiɛ̈, acï jäl thɔ̈ŋ Deŋ. Alueel Deŋ na tueny, ke lon cï lɛ̈k ke bï looi ye looi. Ee piny aye piɔ̈ɔ̈k, ku ke kɔ̈th cä ciɛl, ku rap aye luɔk, ku cam keek. Ku kënë ye ŋa looi yen? Ee Nhialic. Yen ke cɔk akɔ̈l. Akɔ̈l anɔŋ londe. Kë cï lueel bï akɔ̈l looi, alooi akɔ̈l. Acïn akɔ̈l ëmën ke cïn pïïr tënë piny nɔm. Pïïr physical world ë guɔ̈p aliu. Ku yen ke cɔk diɛɛr. Diɛɛr anɔŋ nhïïm londe. Yen ke cɔk käm. Ai wɔk, wɔk kɔc, wɔk anɔŋ issue. So acï jäl lueel ku lueel ëlä, yen ke cɔk wɛ̈tde, yen Nhialic. Alueel wɛ̈tdiɛ̈n la bï a thok. Alueel ka cie la dhuk kïn londe looi. Yen ke kë cï lueel tënë. Acï jäl lɛ̈k wɔɔk tënë, alueel ëlä, alueel wɛ̈tdiɛ̈ acït pïu, wɛ̈tdiɛ̈ acït pïu ke Deŋ, Deŋ kɔɔi ku Deŋ. Alueel ë bɛ̈n piny, ë bɛ̈n piny nhial ke tueny, ke tuny piny pïu. Alueel Deŋ ë bɛ̈n piny nhial ke tuny piny pïu. Alueel ai kë cam cɔl cil. Yen ke. Alueel Deŋ ë bɛ̈n paan nhial ke tuny piny pïu. Ku na cï pïu bɛ̈n piny, alueel ka ye ka cam cɔl cil. Alueel ku bï kɔ̈th bï com. So na ca kɔ̈th ca ke com, ka piɔ̈ɔ̈k pïu ke ku cam. Yen ke cɔk wɛ̈t de Nhialic. Wɛ̈t de Nhialic ee wɛ̈t de pïïr. Yen ke kë yen ë lueel bäkë nɔŋ ɛn, wɛ̈tdiɛ̈ ee luɔida ye looi. Ee kë cï lueel ben wɔ yiɛ̈n pïïr, abï wɔ yiɛ̈n pïïr wɛ̈t de Nhialic. Abï wɔ yiɛ̈n pïïr. Acïn tëde lëu ben wɔ pïïr yök thïn. Cï man nhiɛɛr yïn pïïr, ë pïïr guɔ̈u. Anɔŋ kɔc cï kɔɔr bï thou. Ariëc, ku acï kɔɔr bï jäl. They feel comfortable ë pïïr, pïïr tɔ̈ wɔ thïn piny nɔm. But aluel Nhialic aluel ka cïn pïïr. Pïïr atɔ̈ wɛ̈tde yic. Ku wɛ̈tde ë luui. Acï buŋ ŋadï acï jäl lɛ̈k wɔɔk ëtënë. Acï buŋ ŋadï. Buŋ Hebrew. Acï buŋ Hebrew acï lɛ̈k wɔɔk ëtënë. Aluel wɛ̈tde Nhialic. Aluel wɛ̈tde Nhialic ë pïïr. Ku ke luui. Ku ke muɔth awär theep ye thok rou. Ku ke guɔ̈p wumic. Abï tiëp päk, abï tiëp päk bei kenë wëi. Ku ke yom puɔ̈k nyïïn ku miökden. Ku ke täk guɔ ŋïm, ku këde piɔ̈u. So wɛ̈tde Nhialic, aluel ake täŋ raan anyic. Täŋ de raan yen ke cuk piŋ tënë, aluel ku ke täk guɔ ŋïm, ku këde piɔ̈u. So kë tɔ̈ yï piɔ̈u anyic Nhialic. Ku jɔl a täŋdu anyic. Ku yen ke kë yen jam bäk ënɔŋ ɛn. Ɣɔn yen mïth ke Itharel yen ke yɔ̈ɔ̈k ke luɔi ke kënë ku bäk ke ku duɔ̈k ke kënë looi. Ma ë täŋden ke ye tïŋ. Ë të yen ke tɛɛk thïn ke ye tïŋ Nhialic. Ku dhɔ̈lken aye ke tïŋ. But wɔɔk man ayeku cɔl acï Nhialic cï kakuɔ tïŋ. Ku yen ke yen aluel a wɛ̈tde Nhialic ë kakë ëbɛ̈n aye ke tïŋ. Wɛ̈tde Nhialic, wɛ̈tde Nhialic, aluel a wɛ̈tde Nhialic acï thoŋ Padaŋ, acï luel ëlë, wɛ̈tde Nhialic apïïr, ku acath kenë riɛl dït. Yen kɔc cuur gup. So wɛ̈tde Nhialic acath kenë riɛl dït. Ku alui. Alui. So, acï thoŋ Liŋlith acï lueel, "For the word of God is living and active and full of power." Wɛ̈tde Nhialic apïïr, ku alui, ku anɔŋ riɛl. Cï lueel nhiɛɛr wɛ̈tdiɛ̈ acï la bï, ku cï kë cä lueel cï la looi. So ke wël piɛth yoku ke piŋ yen ke wɔ promise ka, abï ke looi. Abï ke looi yen Nhialic pïïr. Ajäl lueel aka lui. Wɛ̈tde Nhialic, anɔŋ ka ye ke tïŋ, ka cuk lëu buk ke tïŋ wɔ nyïïn, ku aye ke tïŋ. Alueel wɛ̈tde Nhialic ë guɔ̈p ë ye kɔɔric. Guɔ̈pdu ku guɔ̈pdiɛ̈. Alueel ka ye kɔɔric. Ku alueel anɔŋ ka ye ke puɔ̈k ke kerou. Go ya wëi, ku jɔl a tiɛu, alueel ka ye ke puɔ̈k ke. Ku wëi yen ke ke nyicku, yen ke spirit. Ku tiɛu, yen ke ke yoku piŋ, man adë të yïn tɛɛk thïn, ku të yïn ka ku luɔi thïn, ku ke bɛ̈n në nɔmdu yic, ku ka ye ke looi, kakë yen ke ya tiɛu kënë. Alueel ka ye ke puɔ̈k. You know, atɔm ciër man na lueel raan lueel le lui domi. Të le yïn lui domi, yïn la wën puɔ̈du. Ku yïn la domi acan bara baka la pon, baka la pon. Ku yɔŋ yïn ke la pon, acan anɔŋ ŋadï, wal ë cil ë lɔ̈ɔ̈m, ku ŋadï ë cil ë lɔ̈ɔ̈m, ku kɔu ë cil ë lɔ̈ɔ̈m, ku jɔl a kɔ̈k acil acie guɛ̈ɛ̈r. Rau. Ku rau yen ke kɔɔr ba cam. But akɔɔr bï ke ka ke nɔ̈k. Ke la ba ke wɛ̈t thok, ba ke puɔ̈k. ba ke weer. So kë yïn lɔ domi, lɔɔr ku bɛ̈i ke wal ke bɛ̈i ke bɛ̈i, bɛ̈i ke bɛ̈i ŋadï, lɔ̈ɔ̈m, raaudu lɔ̈ɔ̈m. Bï nyaai keek, can bï raaudu bï cil bï pïïr. Wɛ̈t de Nhialic apïïr. Ee kärac ayeke nyaai. Kärac ayeke nyaai. Ku yïn, ku gɛm wɔ ke piɛth. Ee kek käkä ayeke lel thok, ayeke puɔ̈k. Anɔŋ kë ye cɔl miöök, miöök tɔ̈ ë yuɔmic. Aluel ke miöök kenë yuɔm ayeke puɔ̈k. Abï raan dɛ bï ŋiɛc kuɔc, lakin wɔ kɔc cï science kueen. Ku ka ba lueel ë thoŋ Jiëŋ. You know, ɣɔn thɛɛr yen wɔ mïth. Anɔŋ yuɔm na yïn acït ke yuɔm ë nuk, wala ye yuɔm ë ŋö aca nyic. Ku na ka cï en lɛ̈k ke kɔc. Akɔc aye nyic, aye nyic, aye nyic, ku anɔŋ ke bɛ̈n bei thïn, na liek ke yïn lɔ ba guɔ la yum, ba piɔ̈u miɛt. Ee kënë yen ke miöök ë cɔl marrow. Ku ka tɔ̈ yuɔm acï lɔŋ thïn. Tɔ̈ yuɔm acï lɔŋ thïn. Cïn bɛ̈n de lë ben bɛ̈n bei, la bï ya Nhialic pan nhial pa ke ke ya. So aluel Bible, aluel ka ye ke tek ke. According to the analogy, the Bible. Aluel ke käŋ, aye ke separate, aye ke separate, aye ke separate. Wɔ mïth ke raan. Ɣɔn ciɛ Nhialic, ciɛ ë raan. Ke kärɛc ka ke liu kën wɔɔk. Adam kënë Kawa, ɣɔn tɔ̈ ke dom de Eden, acïn kërɛɛc cï tɔ̈ kënë keek. Agut të ben Catan bɛ̈n. Wa Catan bï ku lur rɔt ke gup. Ku akɔɔr buk piŋ apiɛth kënë. Ë tom ciɛ̈t kë ya kököl. Go Catan go bɛ̈n bï ku lur rɔt ke gup. Ku na kë rɔt piŋ apiɛth, ka cï Yecu Kërtho cï dhuɔ̈k piny. Ɣɔn Judas Iscariot, ɣɔn ben Yecu Kërtho guɛɛl. Go Yecu Kërtho go lueel, Catan dɔc lɔ ye guɔ̈p. So Catan ë bï lɔ ë Judas guɔ̈p. Ku lɔ Judas ke rɛɛc ke en ɣɔn cï ke looi le ke looi. Na ɣɔn ke pɛ̈ɛ̈r wei Catan ë Judas guɔ̈p, ku Judas jäl döŋ, jël käŋ ja guɔ lɔ ŋic, je nyic man adë kë cï rɛɛc looi. Nɔŋ ka tɔ̈ kɔc gup, kɔc ca looi kärac, ku akɔɔr bï ke puɔ̈th thok. Ku ë Nhialic ëtök yen ka lëu bï ye looi. Nhialic de paan nhial ëtök yen ka lëu bï kë cït kënë looi. Yen ka lëu bï kek ka ke puɔ̈th. Ku aca dhuɔ̈k piny. Ben Catan, ben kɔc bï dhuɔ̈m, yen ke rɛɛc bɛ̈i ye kööl. Ku na ŋootku ke wɔ ye luui kärac, ke wɔ ŋoot ke wɔ loi käk Catan. Ku ke wɔ ŋoot ke wɔ luui Catan. Ku Catan ee enemy de Nhialic. Ku Catan na cï yïn lɛ̈k këpiɛth, të cïn yïn lɛ̈k këpiɛth, ba këpiɛth looi ku ba këpiɛth luɔ̈i mɛnhdu, ë ka cï nhiaar. Raan nhiaar yïn, ee raan ë bɛ̈n ku luel bär ba yï lɛ̈k këpiɛth. Cï man Nhialic. Ee yï cɔɔl bï lɛ̈k këpiɛth. Anɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm ëtënë. Yen raan man nɔ̈ abï man thou. Ku në wun abï wun thou. Or bï mɛnhde nɔ̈ abï thou. Mɛnhdun ë dhiëth ba nɔ̈ abï thou. Why? Why? Because anɔŋ kë cï mat kënë yïn. Yïn ca loi kärac. Ku ka kɔɔr ba bɛ̈n bei ye cök kënë. Ku aye cɔɔl jarac, shawathin, aye ke cɔɔl shawathin. Ë Bible lueel wɔ cï ke dhööm wɔdhie, ku wɔ cï rɛɛc looi wɔdhie. Yakë tääu wɔ nhïïm. Abï ŋɛk ŋɛc lueel, ë ŋɛk anaŋ guɔ cat en aliu kënë ɛn, na miäk kööl yïn lɔ raan lar, ku lɔ teer kënë raan, ku lɔ raan luɔi kërac, ku lueel an cïn kërɛɛc tɔ̈ aguɔ. No, ke kërac kënë. Cause wɔ cï ke dhööm wɔdhie. Akɔɔr buk bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Bï Nhialic bï wɔ bï kony. Ku buk dhuk paan nhial. Can wɔɔk wɔ yï tiip. Buk dhuk paan nhial. Ku buk la cieŋ apiɛth. Because Nhialic de paan nhial, acïn raan tɔ̈ ke ye nyagät kɔɔr bï dhuk paan nhial, aliu, cï kɔɔr. An a cath kïn ye nyagät ku lueel an dhuk paan nhial kïn bɛ̈r yï nɔm tak. Kë yïn reec wɛ̈t Nhialic ba piŋ. Ku wɛ̈t Nhialic ke kë cï lueel tënë, alueel a wɛ̈t Nhialic apïïr, ke luɔi looi. But anɔŋ kɔc kɔ̈k, na lɛ̈k ke wɛ̈t Nhialic, ka lɛ̈k ke ka la wɛ̈t Nhialic, alɛ̈k ke, ku lɛ̈k ke question thiic. Ayöŋ yen Nhialic kënë looi la, ya ku kënë dhatu acie ye. Nɔŋ kɔc yïn ya. Aa ke tïŋ internet nyin. Aye gät ya. Ku alueel Nhialic, alueel wɛ̈tdiɛ̈. Alueel ka pïïr. It's alive. Ku yen ke wɛ̈t pïïr. Ku ka lueel ba la tɔ̈ɔ̈nic. Alueel ba la tɔ̈ɔ̈nic wɛ̈t Nhialic. Ku yen ke yen pïïr. Ku alueel ba täŋdu la tääu thïn, ku yen ke kë cï lueel tënë, alueel täŋdu acï thöŋ kenë täŋdiɛ̈. Ku dhëldu acï thöŋ kenë dhëldiɛ̈. Ku ka lueel ba wɛ̈t Nhialic ba tɔ̈ɔ̈nic. Ka lueel Nhialic bär ënɔŋ ɛn. Ku yïn ba bï piööc. Yïn ba yiën wisdom. Because anɔŋ kë tɔ̈ cï yïn ca piŋ wɛ̈t Nhialic. Ku ke ka kënë ca ke lueel. Ya Adam kenë Kawa ɣɔn tɔ̈ ke dom de Eden, ake wɛ̈t Nhialic piŋ. Why is it suddenly after cïn jɔŋrac bɛ̈n, wɔ cie bɛ piŋ wɛ̈t Nhialic? Bɛ rin nɔm tak. Why? Nɔŋ kë cï rɔt looi, wɔ cï ke dhom. Wɔ tɔ̈ adhuɔmic. Ku anɔŋ kë jam wɔ nhïïm. Ku alel ye wël ke bï ke ya piŋ. Lueel ë kënë kë jam yï nɔm, aluel ye wɛ̈tde bï ya piŋ. Ku na luel abär ba wɛ̈t Nhialic bï piŋ, ke yïn cï bɔ̈. So we can cï kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic piŋ, ee kë kɔɔr bï nɔ̈k. Raan yï lɛ̈k piɛth, aluel Bible, ku acie yï Bible that. Even tënë pïïrda yic tënë piny nɔm. Raan yï lɛ̈k wɛ̈t piɛth ë raan nhiaar yïn. Ku raan yï kony ë raan nhiaar yïn. Ku raan yï jɔ̈ɔ̈ny kërac ë raan nhiaar yïn. But kë yï lɛ̈k ba kërac la looi cï nhiaar. Cïman ë Catan wën. Ale wɔɔk, go ya against God. Cu löŋ Nhialic cu bï piŋ. Ye raan nhiaar yïn kën. Yeŋö cï jäl yiën yïn tënë piny nɔm? Kë cï jɔk cï yiën yïn tënë piny nɔm aliu. Ee rɛɛc ka cï yiën yïn. En ka cï yiën wɔɔk, yïn ku ɛn. But këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm tënë ee kërë Nhialic. Miëth yeku cam, tiim, ku ŋö, ku lai, këriëëc ëbɛ̈n ee këde. Kë tɔ̈ kën wɔɔk ë nyagät. Bas, that's all we have. Ku akɔɔr buk jäl thïn. Kɔɔr buk jäl. Ku bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Nhialic de pan nhial ee Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic de pan nhial ee Nhialic kɔc piɔ̈u. Aluel we ba ke päl kärɛckuɔn të dhuk we wenhïïm. Të dhuk wek nɔŋ en ke we ba ke päl kärɛckuɔn. Ke we ba ke päl kärɛckuɔn. Wɛ̈t de Nhialic ee kɔc piööc. Wɛ̈t de Nhialic ë kɔc piɔ̈ɔ̈c, acï buŋ Timothy. Acï Timothy, acï lueel kë cï gɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Ëbɛ̈n cï Nhialic tääu, yen ke. Alueel kë cï gɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n cï Nhialic tääu në wëide, ë piath ëya në piööc. Ca tïŋ, wɛ̈t Nhialic apiɛth në piööc. Yen ka yen dik buk bɛ̈n, buk wɛ̈t Nhialic bï piŋ. Ku buk piŋ ka lueel Nhialic keek. Wɛ̈t Nhialic ë piath në piööc, ë kɔc piööc. Wɛ̈t Nhialic ë kɔc piööc. Ku ke kɔc piööc, ë kɔc piööc në wël piɛth. Ë kɔc nyuɔ̈th rɛɛc, ë kɔc nyuɔ̈th rɛɛc. Na ca thɛ̈ rɛɛc yic, ke ka nyuɔ̈th Nhialic yïn. Wɛ̈t de Nhialic ë kɔc nyuɔ̈th rɛɛc, të ciɛth yïn rɛɛc yic, ka nyuɔ̈th yïn. Ku ke kɔc piööc në wël piɛth. Ë kɔc jɔ̈ɔ̈ny, na looi kërac, ke wɛ̈t de Nhialic ajɔ̈ɔ̈ny yïn. Ë kɔc piööc në piɔ̈n de Nhialic. Ë kɔc piööc piɔ̈n de Nhialic. Acï Bible acï lueel tënë, alueel kë cï gɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ee kë cï Nhialic cɔ bɔ̈ në wëike. Bible alueel kë cï gɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ee kë cï Nhialic cɔ bɔ̈ në wëike. Ku ade, ee kë cï Nhialic cɔ bɔ̈ në wëike. Ë kɔc jɔ̈ɔ̈ny, ku në wɛ̈t ye tɔ̈, ë kɔc cɔl ajik. Wɛ̈t de Nhialic ë kɔc cɔl ajik. Wɛ̈t de Nhialic ë kɔc cɔl ajik. So, kënë ke tïŋ, wɛ̈t de Nhialic ë yï nyuɔ̈th të ciɛth yïn, të rac ke nyuɔ̈th yïn. That is why yïn bɛ̈n ba bï piŋ wɛ̈t de Nhialic. Të ciɛth yïn dhë rac ke nyuɔ̈th yï. Wɛ̈t de Nhialic ë kɔc piööc, kɔc piööc ë wël piɛth. Yïn man mɛnhdu aye them ba piööc. Aye piööc ku luel mɛnhdiɛ̈, loi kënë, ku dun kënë loi, ku dun kënë loi. Wɛ̈t Nhialic ë kɔc piööc. Wɔ ye kɔc dïr, wɔ cï nhïïm ɣeer, but aluelku, ë wɔ ye kɔc dïr, but aluel Nhialic wɔ ye mïth ënɔŋ ɛn. You are my children. So bäkë ënɔŋ ɛn, ba we bï jam ë wël piɛth. Të yïn mɛnh thiindu tiëŋ thïn, mɛnh thiin nɔŋ run 1, run 2, Nhialic ë wɔ tïŋ ya. Kɔɔr bï wɔ piööc, bï wël ke nyiëëi. Ë wɔ cɔl ajik, ë wɔ cɔl acar. So, yen ke kë bï la bï kënë wɔɔk. Nhialic de paan nhial cɔl yïn ku ɣɛn, buk bɛ̈n ënɔŋ yïn, buk bï piŋ wëlkë, wël piɛthkë. Can dhëldɛn ciɛth wɔ thïn acï thöŋ kënë dhëlde, ku täŋde acï thöŋ kënë täŋde. Dhɔ̈lkuɔ aa ye dhɔ̈l ke thuɔɔu, ku dhɔ̈lkë aa ye dhɔ̈l ke pïïr, ku täŋda ee täŋ ë thuɔɔu, ku täŋde ee täŋ ë pïïr. Ku ka kɔc piɔ̈u, aluel bï wɔ päl kärɛckuɔ. Të cïn wɔ bɛ̈n ënɔŋ en, Nhialic akɔc piɔ̈u abï wɔ päl kärɛckuɔ. Ku luel ke wël cïn ya ke luel ke, aluel ka cie la dhuk ke ke kën lɔnden looi. So, kë ye lueel ëbɛ̈n abï rɔt dhiɛl, ku ka bï rɔt looi. Ee kënë yen ke bɛ̈i ɛn ba bï share kënë wek, kë nhiaar ɛn acï duɔ̈r naŋ issue ë gölde. But Nhialic de pan nhial ë lɔnde looi, anɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke ka bï la bï kënë wek, ku ë bï Nhialic de pan nhial aba jäl a thiëc, bï wek jäl a juak, ënɔŋ en kë cï döŋ wei. I encourage you, ba ŋadï la kueen buŋ Yithaya, Yithaya cök dït 55. Ɣɛn ë la kɔ̈ɔ̈c ë cök 11. 12 akën kueen, but aca lɛ̈k wek Nhialic de pan nhial ë Juda yen ke jiëm. Juda yen ke jiëm, ku ëköölë adhiac ke jiëm wɔɔk through his son Jesus Christ. Yen ke kɔn cïn Yecu Kritho bɛ̈n ku ye lɛ̈k wɔɔk ke wɛl ke we piɔ̈th. Cäŋ de Nhialic ë ɣet. Acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk yadë, nɔŋ të can ë gɔ̈t thïn, alueel open, alueel lɛ, ë ca tääu ŋadï dië nyin tënë my Facebook, nyin ë ca lueel wën ba lueel, guɔ nɔm duɔ̈r maar yen. But ë la bɛ̈n, ca tääu Facebook dië nyin tënë. Alueel, nɔŋ të can ë gɔ̈t thïn tɛ̈n. Aiwa. Alueel thoŋ Liŋglith, alueel ëlä, alueel, "Lift up your heads, O gates, and be lifted up, ancient doors, that the King of glory may come in." Who is the King of glory? The Lord is strong and mighty. The Lord mighty in battle. So, kënë ë diɛt, ë buŋ diɛt, cök dïït ë 24, cök thiin 7 agut cï bɛ̈r. Ë kën gɔ̈t thoŋ Jiëŋ, but cɔl tiɛŋ tënë thoŋ Jiëŋ. Yen ke kë le Nhialic wɔɔk. Cɔl tiɛŋ tënë Psalm. Diɛt, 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 diɛt. Akuɔc man ben tɔ̈ tënë diɛt. Diɛt kë. Okay, cɔl tɛ̈. Let me do this, and then let me put Psalm 24. Psalm 24, ku ka ba jäl tääu diɛt, ba looi diɛt, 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 diɛt. Tiɛŋ tënë diɛt. Diɛt. Okay. Aiwa. Okay, akuɔc kë cï, aiwa. Jäl bɛ̈n. So, ë dit 7. Thoŋda. Aluel, jatkë wenhïïm, jatkë wenhïïm nhial, we thok. Në we jɔt röth, we thok ye cieŋ athɛɛr. Ku meleŋ de nhuɔɔm abï lɔ thïn. Ye ŋa ye meleŋ de nhuɔɔm? Ee Yakoba nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Ee Yakoba man ye naŋ riɛɛr në tɔŋic. Jatkë wenhïïm, jatkë wenhïïm nhial, we thok. Ee yiic, në we jɔt röth, we thok. So, aluel Bible, aluel bɛ̈u aake thiëëk. Ku ke bɛ̈u kë, ai bɛ̈u ke gok ke thiëëk, ai ancient, ai ka thɛɛr. But aluel Nhialic, aluel liɛpkë bɛ̈u kuɔn thok. Ye yïn ŋa ka ye ke thiëëc, ye yɔ̈ɔ̈k ya? Ee yïn ku ɛn. So, akɔɔr ba bam du lieu thok, bï Yecu Kritho bï bɛ̈n thïn. Nhialic de nhuɔɔm bï bɛ̈n thïn. Ku bï yï bï kony. Yïn ke ancient door. Yïn ke bam thɛɛr. Yïn ka yökë, le bam du thok. Cɔ Melek cä bɔ̈. Ku Melek aluel ke rir. Aluel kɔc aa la tɔŋ, ka la tɔŋ, ke rir. Acïn raan lëu bï tɔŋdu thɔ̈ɔ̈r, abï tiaam ë yen Yecu Kritho. Tho cɔl ke Nhialic we piɔ̈ɔ̈th. Aya lueel an bï kɔ̈ɔ̈c tënë, na nɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke Nhialic de pan nhial abï we la juak. Ku an Nhialic lɔ̈ŋ, na nɔŋ kë ca wuɔ̈c, ke bï Nhialic de pan nhial bï ciɛ̈ ca piŋ kä. Ku na nɔŋ kë piɛth, ke bï la bï kenë week. Gurku wɔ nhïïm piny läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Baba në ke wël piɛthkun ke yïn cï wɔ cɔɔl yï nɔm ku luel bäkä. Ba wɔ bï kony, ku ba wɔ nyuɔ̈th, ku ba wɔ lɛ̈k wëlku, cï man cïn ë lueel dhɔ̈l ku arac ku dhɔ̈l ku apiɛth. Baba, yïn cöl ku wɔ piɔ̈ɔ̈th, yïn Yakoba Nhialic dït. Ku wɔ cï bɛ̈ɛ̈u ku acuk ke lieu Baba. Akën ku ke lieu ku cï wɔ nuaan, yïn Bɛ̈nydït, ke yïn ka bï dhiac kin kony wɔ, cän aa wëlku kek aa yen wɔ ke kɔ̈ɔ̈c thïn. Bär në piɔ̈ɔ̈th kuɔ ye yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ku bär lon, bär looi londun ca lueel, në kë cïn ë lueel, ku lueel wëlku acie dhuk ke ke kën londen looi, yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Cɔk ke wëlkun ke cɔk ke ca looi ke wël ca ke lueel ke yïn Yakoba, wël ke luäk, ku wël ke athiɛɛi, ku wël ke dɔ̈ɔ̈r, yïn Yakoba Nhialic dït, bär cuɔm ke ke wɔ piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, because yïn ke dɔ̈ɔ̈r, ku yïn ke athiɛɛi, ku yïn ke luäk, ku yïn ke këriëëc ëbɛ̈n ënɔŋ wɔɔk Bɛ̈nydït Yakoba Nhialic de rɛɛm. Bär kuɔny wɔɔk Bɛ̈nydït, wɔ cï nhïïm mum, wɔ kuc kë yeku looi, aköl ke guɔ lë buk dik, ku aköl ke guɔ lë buk rac. Ba na bär wɔ piɔ̈ɔ̈th, ba bï cieŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, kïn bï wɔ ya jɔ̈ɔ̈ny në wëlku Baba, kïn bï wɔ ya jɔ̈ɔ̈ny wëlkun ke Bible ke na kueer raan ke, ke yïn liu ka cï la wɔ nhïïm. Ee täärdun yïn tɔ̈ kenë wɔɔk, yïn Yakoba Nhialic dït, yen ka yen wɔ kony, ku yen ka yen wɔ la, yen ke lɔ wɔ nhïïm. Bɛ̈nydït, ka teer kenë wɔɔk acuk kan në yic cin. Cï man cïn ë lueel, ku lueel yïn, yïn mighty in battle. Aŋicku man adë ke yïn mighty in battle, Baba, en ka cɔl wɔɔk yïn, yïn Yakoba. Ba tɔŋda bï thɔ̈ɔ̈r, ku ba wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në ke ke rɛɛc tɔ̈ wɔ ke thïn yïn Bɛ̈nydït. Ɣɔn tɔ̈ Adam kenë Kawa, ɣɔn tɔ̈ ke Garden of Eden, acï rɛɛc tɔ̈ ke gup. Aka ŋicku man adë ke nɔŋ ka cï bɛ̈n Baba, cï bɛ̈n bï bï thɔ̈ɔ̈r kenë wɔ, bï wɔ bï dhom, ku bï wɔ lɛɛl të rac Baba, ku bï wɔ la cam. Cï man cïn ë lueel wɔɔk wɔ ya mɛ̈l, ku kek aa ya ŋuɔ̈th. Yen yïn Yakoba, kuɔny wɔɔk na ŋuɔ̈th, wɔ cï rëër amɛl, acï rëër Baba. Bär ba tɔŋda bï thɔ̈ɔ̈r, ku ba wɔ kony Baba, wɔ bï bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn ca leec në ka wuutkun cï bɛ̈n ë yïn Yakoba Nhialic dït. Kuɔny keek, ku thiëi keek yïn Bɛ̈nydït. Ake cï bɔ̈ bäc bï bï daai, ake bɔ̈ bï bï piŋ yïn Yakoba. Yen thiöŋ keek në nyic Baba. Yen keek wëlku, thiöŋ keek në wëlku. Ku na cï jäl yadë Baba, kïn bï dhiac yïn tɔ̈ wenë keek Baba, cï bï aa kënë yen piŋ ke yetök. Bï la dhiac ke piŋ ënɔŋ yïn, yïn Yakoba. Ye bɛ̈n ye ke yen nyuɔ̈th yïn Yakoba. Nyuɔ̈th piɛth ku bï ka ku piŋ. Ye jam wenë keek, ku ye jam kenë awuutku yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Wɔ cï gum ë bäc, wɔ gum në kë ca lueel, because aŋicku man adë ke yïn cï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Wëlku ayeku ke piŋ, kek ayeku ke kuany cök. Wɔ cï jäl ë cuk them arëët buk jäl rɛɛc yic Baba. Ku na nɔŋ kë ŋoot ke nuan wɔ ka dhiac ke yïn ku yïn, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Ba dhiac kïn kony wɔɔk. Kaka ca ke thiëc në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Apiɛth arëët, wuut ke Nhialic, we ca ke leec, ë bɛ̈n cïn we bɛ̈n, ku piŋ cïn wo ë piŋ. An cï la gääu aa yɔn cï naŋ kë cï 2 months or even more, but ɛn ë cï wëët ë kanitha yic three times. Aköl kɔ̈k na ca wëët ë kanitha yic ka ya tääu, ku an cie dɔc bɛ la bɛ̈n ŋadï nyin, ë Facebook nyin. But an cï piɔ̈u miɛt Nhialic de pan nhial, ë wɔ bɛ mään nhïïm ye köölë, we bï jäl, ku we bï lɔ pial guɔ̈p dɔ̈ɔ̈r kenë week. Amen.